lo huelió. Me lo huele y todo. ¿No pillas aún? No. Sí, sí. ¿Qué hacen en el canal de Star? Creo que obviamente es para jugar. Pues creo que es muy obvio, ¿no? Ay, qué sorpresa. No, nunca me lo esperé. Por eso, demasiado sorprendente. Sí, la verdad es que, mira, que queda así. ¿Dónde está esto? Quedó LOL XD. Sí, sí. Ay, Estoy joya. que quede así la filmación. Queda Estoy así. joya. Estoy joya. Quede LOL. Estamos fuera. Ese nunca falla. Vi un meme que decía, cuando te caes y empiezas a llorar, tu mamá te dice, no llores, no llores, este es macho. Tú en ese momento, no me dolió. Creo que pusieron la canción del Este Sech. Y ahora todo cambio. X y ahora sube videos del Yo, StarCraft. yo, yo subí un video y tiene 40 vistas, no tengo idea cómo. Sí, sí, es la canción del Este Sech. No, pues yo no la escucho. Minerales insuficientes. Minerales insuficientes. ¿Qué hay en el bot? No Cuando hay te nada. caías, se rompías una clavícula. Tu mamá te decía, sana, sana. Usted es macho. No llore, no llore, usted es macho. Tú, en este momento, no me dolió. Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, el Gas otro Vespena Ay, ¿qué insuficiente. puse? encontré un canal que se dedica a regalar Mejora del centro de mando finalizada. Pusiste este sech. Gas Y Vespena ahora todo insuficiente. cambió. hielo seco. Y pues nada, vi unos Ea, cool, así que ea. unos cuantos y a ver qué es lo que sale. Les dejo el link de este canal en la descripción. ¿Qué Ay, ¿qué pusiste, sapo? soy? ¿Qué soy? Si están cool, a lo mejor me veo a todos, quién sabe, pero bueno, a ver. Ya, ahora sí. Esto. Tú eres el sapo. No, puse un No video sé. de alguien que reacciona a memes, creo. Anexo finalizado. Torneo. Vamos a jugar marihuana. Puta que chimba la galla y el perico y el pote, qué rico el vicio, claro vicio, ¿dónde está mi vicio? Quiero hueler. Me huele ese Este lujo, hijo de puta. No Un día huelió. normal en 2 vs 2. Se lo huelió. Se huelió. ¿Por qué tú no te lo hueles? No, ya. Bueno. Sapo, ¿por qué tú no te lo hueles? Porque no, yo no hueleo nada. Sí, no. Anexo finalizado. Yo no hueleo. Ah, chale, ese es el sonido de un hueleador. Quise. No hueleo. Eso diría un hueledor. Mira, serpiente se despertó. Mejora del centro de mando ¿Y por qué no hueleas? Quise. Ese es lo mejor del mundo. No, yo no hueleo. ¿Hay algún chileno en la llamada? Nuestros aliados No, están no hay ningún siendo chileno en la llamada. Iba a poner una canción. No mames. ¡Hacer tu pinche tanque, Dark! Es tan bruto. No, ya pasó la 11-11. Por pedir el deseo. energía insuficiente. Que yo no muero. Todos muertos. Piluchudo. Ahí está.
Se llevó una kill de 2 veces. Sí, que No tengo paciencia para Estoy estar aquí muy- sentado. Afirma. Déjamelo a mí. A rodar. Ya, ya me voy. ¿Qué hiciste, sapo? Estamos juntos. No, estaba viendo meme en Instagram. Ah, Pero vi uno tan estás malo que olla. me deprimí y ya no me dieron ganas. ¿Ese es el bot o soy yo? Ah, me estaba asustando. ¡Ay, yo también me estaba asustando! ¿Quién puso eso? Yo dije algo raro. Yo te me asusté feo. Casi me, casi me aturdo. Yo dije, mi audífono, ¿qué le pasa? Yo dije, va a explotar la garrafa. ¿Van por tonto? Yo dije, va a explotar la garrafa y luego me di cuenta que no tenía garrafa X. Listo para rodar. ¿Van? Porque enseña tus pinches tanques, piloto. Qué buenos No, amigos. Insuficiente. Igual soy así con mis amigos. Pelotudo, el sexto no sería sus tanques. Pucha, oh, el sexto. Pucha, ¿por qué no accedí tus tanques? ¿Viste? Por eso perdieron. Sí, todos los tanques sin asediar y cuando ya están destruyendo todos recién los asedia. Ay, No. Hubieras matado a esos pinches tanques y mis stalkers hubieran matado a las Banshees, pero no, tuviste que asediarlo cuando ya hubieran matado todos tus tanques. Y asediaste un